Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин быһа тардыы. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин оҕото-уруута суох олорбута үһү. Биир сарсыарда туран эмээхсин ынахтарын көрдүү алааска барбыт. Алаас ортотугар биэс салаалаах бэрдьигэс оту көрбүт. Эмээхсин ол оту алдьаппакка дьиэтигэр аҕалбыт, суорҕаҥҥа суулаабыт, сыттыкка сытыарбыт. Ол кэннэ тахсан ынаҕын ыы олорбут. Эмискэ чуораан тыаһа лыҥкынаабыт, кыптыый тыаһа кылыргыммыт. Эмээхсин соһуйан үүтүн тоҕо бырахпыт, дьиэтигэр сүүрэн киирбит. Көрбүтэ, бэрдьигэс от оннугар хап-хара харахтаах, сырдык таас сирэйдээх, уот кыһыл уостаах, уһун солко баттахтаах кэрэттэн кэрэ кыыс сыттыкка олорор эбит. Бу кэмҥэ Хара Хаан тойон уола Хаардьыт Бэргэн бултуу сылдьыбыт. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин дьиэтин таһыгар тиийэн кэлбит. Биир маска тииҥ олорорун көрбүт. Ох саатын ылан тииҥи ыппыт да оҥоһоҕо оһох туурбатынан түһэн хаалбыт. Хаардьыт Бэргэн дьиэҕэ көтөн түспүт. Көрбүтэ хап-хара харахтаах, сырдыктаах сирэйдээх, уот кыһыл уостаах, уһун солко баттахтаах кэрэттэн кэрэ кыыс ороҥҥо олорор эбит. Кыыһы көрөн Хаардьыт Бэргэн уҥан түспүт. Өйдөнөн баран Хаардьыт Бэргэн эмээхсиҥҥэ эппит: «Бэйбэрикээн эмээхсин, эн кыыскын миэхэ кэргэн аҕал, сыһыы толору сылгы сүөһүнү, хотон толору ынах сүөһүнү биэриэм». Эмээхсин сөбүлэспит, кыыһын Хаардьыт Бэргэҥҥэ кэргэн биэрбит. Сэттэ күннээх түүн сыбаайба буолбут, аһаабыттар-сиэбиттэр, ыллаабыттар-туойбуттар. Онтон ыла Хаардьыт Бэргэннээх уһун үйэлээх, улахан дьоллоох, элбэх оҕолоох ыал буолан олорбуттар үһү.